Reverend Doctor Thang Khawm Pau, Sia Khawm Pau te nupa, tuma lungdam ko mong. Amah pen 1998 kum tawh hong si ding tak ciang mah le, mi inn si pha pha, mi inn sa na, a kisi ding suak mawk ahih ciangin, inn siam cih khawng kisam ding mah te. Inn a tua inn siam ding nangawn a kinei zo lo. Haksa kisa mahmah, laitakin ah, Sia Khawm Pau in deih mahmah in ah, inn khat nei leu cin, hong deihsak lo mahmah ahih manin ah inn khat hong leisak i hi uh. Inn ah, tua lungdam kohna in ah, cihtak tak i leh, na sawm khat pen nuam in ah, sang ti ding khawng pen nuam. Nung niang nung pai na. Inn ah, nung sang khat pai. Amau hong gen mah te. Sia Khawm Pau te tang in ah. A thumna pen Reverend Doctor Do Suan Mung te innkuan tungah lungdam kohna ni mong. Amah tungtawn Pasian thupha tampi tak ka san om in ah, tuate lak ah zong a thupi deuh, a ban a mang deuh theih loh thu nih om in ah, khat pen bang hiam cih leh, 2003 kum in ah, Philippines sang panin ah ka ciah, visa senpi lohna tawh ka ciah tak ciangin ah, ka pai kik nang sum om nawn lo mah te. Om nawn lo in ah, amah kiangah va ngen in ah, a ngen zaw hi lo, aman hong vei in ah, aman hong dong hi mah zaw, hi zaw lai. Bangci ding hi a ci zong, bangci ding hi a hong ci in ah, thei kha ngei sum dong om nawn hi ci, ci teng tawh dong thil ka le, aman tawh gen pah le hong deih ta hi le. Ei haksatna tawh gen hi lo sum mai ci dan hi. Aman hong vei zaw. In ah, a nungtak ciangin ah ka pa in ah, na va ngen in ah, va ngen tak ciangin ah ka lamsat ding mah te, tua kum in ah hong piaksak. Tua bek tham lo in ah, lamkip tuamtuam, tuate bel gen nawn kei in ah, a thupi mahmah, tua sa a thupi a sak zawk lai ka pan, lungsim a sukha mahmah. Tua bang hiam cih leh 94 kum in ah, Yangon ah Shepherds Conference ci in ah, UPC gambup sia teng mah te conference pi om in ah, tua tak ah, sia teng khempeuh thukimna tawh General Secretary ding pen Sia Khen Pi ding a kici hi ve. Tua hi in ah, tua tak ciang, ka pa'n, siapipa kiangah, siapipa aw kei, tua hi mawk leh, ka khua gual ah UPC om nawn lo, ken bangci ding kei koi tak ah Sia Ning Kihem a cih tak ciangin ah, siapipa in ah, ta peuhmah ken FBBC ah siam sem in ci in ah, a gen tak ciang lungdam lua mahmah, tua thu gen leng kap ding ka hih manin ah, gensak in hong ci in, tua hi in ah, siapipa hong om thei nawn lo ahih manin ah, amah tangin ah siamah nu mah te, siapinu hong khansak le ci in ah, a mang. Letsong cih i piak hangin ah thupi lua cih tawh hi lo in ah mah te, amah hong piak thupi lua mahmah ahih manin ah, ei lam panin ah a pi pan kipna cih ciang in ah a neu khat pek a si hi. A lina ah, Vanlaibu a bawl, Zogam Bible Dictionary a bawl pen, a bawl lai in ah, siksaw lai khetna ding zong kinei lo ahih manin ah, siksaw lai khetna khat kisam ahih manin ah, Pa Ai Mung kiangah ngen in ah, ngen tak ciangin ah, tua kum in ah, tua hun in ah khat na leisak hi. A kizom in ah, tua bia, a unau ahih manin ah, a ban ah, gen pah ni na mah te. Tua tak ciang Nu Mung in, Nu Mung ngai Mung in hong sansak hen la. A kizom in ah, Pa Lam Khup tungah zong lungdam kohna hi ngam ung. Bang hang hiam cih leh ka pa sangkah, Philippines sangkah, amah zong sangkah a pai, a ui sa kik tak ciang a, a pai kik na om nawn lo, zel mah hi. Tua dan hi na, a sang sap, a lam sap ding, tua hun lai na dollar 500 hong siksak in a, haksa mahmah, simawh mahmah om laitak in a, hih bangin a, Ai Mung ahi zongin, Sanggampa Lam Khup ahi zongin a, huhna hong pia ahih manin a, amau tungah lungdam kohna thu hong in hong sansak leh. A tawpna pen Dr. Zam Khen Thang, Silent Voice sanggampa, amah tawh nusia sa hi na. Japan, Philippines a ISOR Asia sang a ngah nading a, a vaihawmsak na ve, a vai khempeuh, amah tua sang pan a mansa ahih manin a, sangte zong hong pia, thupi a sak Kawlgam, amau a le pusa piana a koih uh hi na. Amau tungtawn panin ka pa sang a thin ding lampi hong honsak ahih manin a, amau tung lungdam kohna nei lam uh na. Hong sansak ci ding sia le poi, kan pi kan pai hong pi na ve. Pu Sen, Pu Sen nang hong sansak mai dia. Lungdam mahmah hi. Tua hi na, piang nop tampi tak om ahi hangin a, tua teng pen a mangngilh thei lo khat diak, mate, ama nuntakna ah, a haksat mahmah laitakin a huh teng ahih manin a, tua teng khempeuh tungah nakpi takin lungdam ka bek khawm in haksat hun dang, tua ni a letsong kipia kha lote tungah zong nakpi takin lungdam mahmah hi ci-in a, lungdamna hong ko nuam lai ing ei. Topa in thupha pia ciat ta hen. Lungdam mahmah hi, lungdam letsong piakna hun i man khit ciangin ah, i tut in ah, i tut sa in maw, la, Topa tu cin, Topa cin bang hong pi in na cih, i tut sa in maw, na sak na hi. Sia Thang in a, Sia Thang in a mai, mai solo sim na le hanthotna nei ding a Sia Thang a sam suak pah ni. Ina tawh i biakinn a dinsa ina, a tawlkhat ding ina hih Lai Siangtho mun khat hong sim hi aw. Late 119-na, a neu 15 pan. A sim thamin kei hong kibawl lai leh, leithupi sungah hoihtakin hong kilektuah lai-in, ka up ka tamte na mai-ah a kidiah kei hi. 16-na. A kibawl kim lai, a kibawl kim lai nai lo ka pumpi na mit in a mu hi. Kei a dingin a kisepsa mite khat beek a om ma-in na laibu sungah a vekpi-in kigelh khin hi. Hun thang sim lai leng tua hi. Late number 19-na. Late number 19. Neu 15. Ka nuntakna hun sung uh kum 70 hi a, ka dam mahmah uh leh kum 80 ahi hi. Tua hun sungah ka kisialhpihte uh hun ginna le zahna bek ahi hi. Topa in kammal i simte tungtawn in mimal khat ciat pia hen. Amen. Tini ka nei le. Nena nei ni, vanglian nungta Topa Pasian, tuni na sila pa na tapa Sia Pau Sen leitungah na piansak zawh kum 75, hih bang na lungdam ko khawm thei, pawi bawl thei ding, nangma tungah lungdam khawm thei dingin a hun pha nong piak ka nuam uh hi. Na tapa nuntaknate nangmah hih ciang thupha nong piaksa om mah bangin mailam ah zong nangmah thupha tawh kidemsak ta in. Na kammal ka kikup dingte uh na Kha Siangtho in hong panpih uh in ci-in le nangma minthan hong sak in ci-in, hih teng khempeuh kawmin Jesu Khrist min suangin kong thum uh hi. Amen. Keima thugensa te a pua mi ciat nakpi takin ah lungdam hi ci tua pen masa nuam hi. Leitungah i pian i cihte ei ut tua piang hi lo. Adam le Eva nangawn zong amau ut tua piang hi lo, Pasian a bawl a piansak hi. Mi pawlkhatte in ah leitungah ka pian aw kisik in a ci khawng tung thei mawk hi. A pian ni khawng a hamsiat ni ci khawng thei mawk hi. Tuate pen hong piangsak pa a koko a zah ci, ci mawk hi. Ci tuni in ah, kua na ciat in ah thei lo ding. Tua ciangin ah suan le khak tanu tapa khawng zong deih mahmah napi a nei thei lo ci om. Deih khol lopi a tampipi a nei zong om. Hihte khempeuh mi nupate i vaihawm siamna le siamlohna tungtling a lo in ah Pasian deihna banga a piang hi cih pen phawk ciat ding hi. Kawm a ciat, Mahan Khawning, Sia Pau Sen, Pu Hen Khua Thang le Pi Ciang Gim, Mualpi khua. Panin ah 51 kum in ah hong piangkhia. Amah pianpih, amah tawh kilawm in 10. Tua 10 lakah li in hong sisan khin. Tulaitak guk nungta lai. Tua teng lakah Sia Pau Sen pen Pasian mizat, Pasian adingin nuntakna kum tampi a zang a Ahih manin ah nakpi takin ah angtang semsem hang. Sia Pau Sian pen 75, 1975 kum February kha 18, a leitung kum 22 a phak in ah piangthak hi. A pumpi ci le sa picingsa kita ahih manin ah tua kum mah in Laisano sang kah ding in ah BBC ah Pasian in ah paisak hi. 1982 kum tak ciangin hong ciah kik in ah EBC gam uk in ah ordination a na pian, tua laitakin a kum 31 pha hi. Tua pen kei theihpih ciang ah education tawh kisai in ah BBC panin BPH BD India maw, IST Philippines panin M.Div hong man hi. Tua panin Pasian na leh ka lungsim in ah, a Pasian nasepna sungah zong kum khat sung evangelist in hong om a, mun lai-ah tavuan hong ci hi. Tua khit tak ciangin ah AGS, assistant maw, kum guk EBC gam bup ah ka sem hi. Tua ciangin ah GS, EBC gam bup ah kum sagih hong sem hi. Tua ciangin Tonzang khawng le Tamu khawng ah khawksia ci bang dan in ah hong sem kawikawi in ah pastor a sep kum 30. Hih zuma a sep teng tawh kibawm in ah Pasian na a sepna kum 44 pahtawi tak mahmah hi. Nakpi takin ah lungdampih mah hang, lungdampih ciat hang. Tua manin ah tuni a kong thugen nop pen nambat khatna ah, kuamah in leitung a pian nading, a pian hun ding teel thei lo a, Pasian bek in teel ahi hi ci pen hong sa ding hi hang. Eden huan sungah Adam le Eva Pasian in hong bawl manin ah mihing hong piang pan hi. Amau sung panin ah suan le khak hong nei toto ahih manin, mawhna hong kuk khak khit ciang a suan le khak hong nei mawk ahih manin ah, a suan a khak le khempeuh a mawhsa vive in ah suak hi a. Rom a lian 3 neu 23. Mi khempeuh mawh a Pasian maipha ngah ding kisia hi. Mawhna i bawl man a mi mawh lo. I pian a i pu le i pa, i pu i pite, i kung, mawhna kung ahih manin ah mi mawh hi hang. Sia Pau Sian pen in a i gensa mah bang 51 kum, 1951 kum in ah amah le amah kithei nai lo hangin a mawh sang suak hi. David kumpipa in ah, en in, Topa Pasian aw, en in, ka nu sung pan a mawh sang suak ing, na ci hi. Tua manin mawhna i bawl man a mi mawh hi lo. Mi mawh ahih man a mawhna bawl hi hang cih pen tuni-in phawk ding hi hang. Tua manin Jesu i kisapna, ei nasep hoih le hoih lo tung kina lo, ei a mawhsa suak ahih manin Jesu kisam hi hang. Lamzang ah khatvei counseling kinei in ah, pite khat in ah, counseling nei pite, pi aw, mawh nei hi hang a cih leh, ut vet lo ci kei, amah pen a poi hi in ah, lupna pan a kai thei zo lo. A hoih, a hoih lo cih bang, a hei, a sem zo pek mah lo hi ci. Tua khit tak ciang ah, Siangtho na kapte in ah, crusade pawl in ah, tua, tua le mai a, Mualnuam kim lam khawng hi tua tua. Adam suan le khak mi mawh hiam a cih leh, nungtuang ah tu pute khat hong ding. "Eh, siapa, ko mi mawh hi lo. Ko pu tawh min suan. Adam tawh kisai lo," ci hi ci. Ei mite i pilna, i pil dan tua ciang hi. Tua ciang a nihna, i kha lam nuntakna, kha piangthakna, new birth cih zong pen mihing khentatna pan a piang hi lo. Pasian sep hi cih tuni-in phawk ding hi hang. Tua manin ah, Lai Siangtho sungah Paul in Efesa lian 1 a neu 4-na, Efesa pawlpite kiangah, note ama mai-ah Pasian ci nei, Pasian mai-ah a siangtho namtui-ah na din theih nadingun Pasian in note Jesu Khrist sungah leitung pian ma hong teelsate hi uh teh. Amen. Ei ut thu a piangthak thei hi lo, ei le ei kiteel hi lo, Pasian hong teel ahih manin, Jesu sungah hong teel ahih manin, khalam nuntakna a nei thei bek hi hang cih tuni-in phawk ding hi hang. Amen. Tua bek tham loin, Korintu nihna lian 5 neu 17na, Paul in ah, mi khat in Khazih Jesu sungah om leh mi thak suak hi. Amen. Gospel thu sa in ah, Kha Siangtho nisuahna i sep tak ciangin ah, mi thak suak hi. Sia Pau Cen zong 1975 kum June kha in ah, Gospel thu, Sia Kham Bawite tangkona Tonzang i Tuiphumte i crusade innpi tungnung ah tua khit tak ciangin ah, a ban ah hong zak tak ciangin Kha Siangtho in hong piangthaksak hi. Mi nunnem kha ciang ah, leitung thu a hi ciang ah mi gi, mi nunnem, mi pawlnawh mahmah khat hi. Ahi zongin ah tua teng kicing zo lo, khamuanna nei zo lo. Gupkhiatna thu a zak tak ciangin ah mawhna i lam kiphawkin Jesu hong sak tak ciangin ah piangthakna ngah hi. A thumna, ci le sa nuntakna ahi zongin, khalam nuntakna ahi zongin, deihna khat tawh Pasian in hong piak ahi hi cih phawk hi hang. Masa penin Piancil a lian 1na sungah Adam le Eva bawlin Pasian in ah bang le gen hiam cih leh khaipuai, mihing ei lim le mel sunin bawl ni in ah, i bawlsa nate uksak ni, nginna hi tawh, Pasian deihna a nginna. Mawhna hong pukkhak tak ciangin ah uk zo lo in ah, Pasian bawlsa ganhingte bangin ei peuh le uk in, sang bawk lau in, humpi peuh tawh kiciam in, van hong in, kek hong kia leh i lu khawng hum in, kitai tantan kei. Mawhna thaman hi tuate. Mawhna hang hi kei leh tuate ei lau ding khat zong om lo hi. Tua man tuni in ah Pasian in eite a Tapa Jesu Khrist sungah hong bawl thak hi ci Efesa 2 neu 10na na gen hi. Bang hang hong bawl kha hiam cih leh na hoih na pha sem ding a hong piansak, hong bawlsakte hi hang. Sia Pau Cen zong tua mah bangin na hoih na pha sem ding, Pasian na tuni ciang hong sem thei dingin, kum 44 sung bang Topa in na sem thei bek tham lo in ah, a khua a tui a ding, a pawlpi ta ding, a veng a pam, a zi a ta, a u a nau a ding a na hoih na pha sem ding a Pasian in ah leitungah ci le sa a piangsak bek hi lo in ah, khalam thu ah zong a pianthaksak hi cih phawk ding hi hang. Leitung a lina, leitung a kum bangtan hong ding in ci zong tawh kisai zong mihingte khensak thei hi lo hi. Pasian in condition pawlkhat hong pia in, ahi zongin Pasian in ah a tangpi in ah kum 70, kum 80 nuntak theih nading hong kuanpih hi cih tuni in phawk ding hi hang. Ahi zongin a lungkhamhuai thu khat a om hiam cih tak ciangin ah, thuman le thuman lo. Efesa lian 6na neu 1 pan 3na, tate aw, leitungah sawtpi nungta in nuam nop taka na nuntak na om theih nading in ah, na nu le na pa thu mang in. Sia Pau Cen in a nu le pa thu mang ding e hi. Kum 75. Mosi in Late 90na kum 70 bangin, lawmpa pen bonus kum 5na. Kum 5 tak pe lai tang, tua pen Topa khut sung le ama kikal hi ta ve maw. Tua bek tham lo in ah condition cih tak ciangin ah bang gen nuam lai hiam cih leh, i kim i pam nin mahmah, mi gilo, buta lata tam mahmah. Ahi zongin ah tuate lakah eite kihel kha lo in ah pel zo le hang, eite a dingin khansauna Pasian in ah hong pia thei hi cih phawk ding hi hang. Paunak 23, 31 le 32na sungah bang na gen hiam cih leh, Paunak a pan ah, ka tapa aw, zu hai sungah a kisung a san kilkel, a puan ziahziah lunggulh kha ken, a ci. Bang hang hiam cih leh a tawpna tua in gul bangin hong tu ding hi ci. En a zu pen, en a tu tu i kisak leh a ngang nek tuktuk nei. I sungah hong tu tu, i sung lam pan. Tua khit tak ciangin ah lungsim nuntakna a thupina, lungtom luat ding khong a hoih lohna. Thuhilhsia a lian 7na, neu 17na, Thuhilhsia pa in ah, gilo lua ken la, hai lua ken. Bang hanga khansih ding na hiam ci maw? Gilo in hai in tawh kikhansih thei hi. Sia Pau Sian Mang khansih a lo dan. Kum 75, hiu peuh ka kei lawng pa. Gilo ke mawk in zu le sa tawh kidiah in, bang lo teng khat, ahi lo lo sem in, ahi lo lo in gamta le hang, i sih sawt mah ka kiding hi. Tonzang a ka kithuahpihte, Sia Pau Sian na zong theihpih khante. Ne Lian. Tonzang min pen Ne Pian Thang ei, kei min zong Ne. Ne Lian. Ne Thawng. Ne Cin. Pasian bang lai mong pe. Ne Pau. Ne Hu. Ne Pau bel dam lai. Malaysia mi. Ci dan pian. Babu, ne lo babu khat i ci. Tua ciang ka lawm Zo Suan Pau, ka lawm Kham Kai Mang ci lo. Bei ke, si kim ke hawh ke. Khua khawng hawh ke ding hi lam, i lawmte kuamah om nawn lo. A thak, mi thak hi le in, hong kithei mel lo. En zong thei nawn mel lo. Lawm nang, na min bang a le, gen. Na pa min bang a, gen thei nai lo lai. Na pu min bang a. Pu tek taktak hi na, ci lai. Tua ahih manin tunin Sia Pau Sian pen nakpi takin ama nuntakna a nasepnate et ciangin ah, Sia Lian Neu gen mah bangin ah, pahtawi tak, phat tak mahmah hi. Pasian nasepna zong hanciam mi hi. Tua bek tham lo in EBC sia khempeuh, Sia Kham Pua kipan gualzawh deuhdeuh le tua khangthakte dongah ka kithuahpih, tamvei ka kithuahpih pen amah hi. Crusade ka bawlpih, khualzinpih, Mizo gam khawng, Manipur khawngah, Vangai tang lam khawngah ka kithuahpih. Tedim kim tengah Phaiza, Tuisanzang, Thalmual ci khawng ka kithuahpih a tam pen amah hi. Khatvei bang Tuisanzang ah crusade bawl, gim in ciah to, Phaiza pen hong giak bawl ci giak, tua lai-ah hun zang. A zing ciah ciah in ka ci leh, zingsang khuavak na tek ci sak mawk ve, bawk go hiau. Hei, ciah tek tek ci, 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 hiau, hiau. Tua ni hong suak. Sia Pau Sian mah hong hiau. Tua ciangah, thai ciangah ciah. Gim pian kisam zong kingeksak pian ka hi uh tam. Ahih kei leh amau ngek bawl pian ahi tam. Siate gim pek mah ding ahih ciangin ah, sakol, sakol tuangsak ni ci. Ko gel a ding sakol. Hong zong uh sakol tuang. Tua tak ciangah nupi pawlkhat hong pai in ah, aktui hong pia uh. Gim ding ahih ciang siate, na lam pai zawh nading uh, aktui siang na ne uh, ciang hong pia. Ahi hang ka lawm nu, numei pawlkhatte uh pia lo bek se, ko gel sakol a tuang dingte. Aktui ngai, khia pai dingte ngah lo. Khat hong ciam lo i mawk, i mei, i mei lo, sakol na tuan suah nading un, aktui na ne uh. Pasian bang sakhol tuan zawh nading a aktui a cia a dawn kai ve. Ka lawm it mahmah, aman zong phawk, ken zong phawk, i omna kigamla, i nasepna mun tuamtuam ahih manin ah kimu pahpah zo lo, tua ahih manin ah Sia Pau Sen nong sap, nong pei, ka lungdam mahmah ei lawm. Nuam mahmah ing. Tua bel, Barak khawng ah sang a kap khawm in ah, a ua lamte pau, "Stotram, kata we," ci kimu peuh leng tua tupi lo se te nong kai ve ua. Tua in ah nakpi takin ah manpha sa ing. Na birthday bek hi kei mawk ei, na jubilee mawk ei lawm. Aman bel ka khong setna ka birthday ci kiukiau mawk ei. Na jubilee mawk in ah, ta li nei na, ta li teng zong uh sanggam